Un persona irina su frente después con él hacha su vecinos alina Kawit anoche. El víctima, un tal Rodrigo Taño y Katingan, 55 años, residente de Barangay Kawit. Ya tiene herida na su frente, él iba con él en ambulancia para na Zamboanga City Medical Center. Con el sospecho de conocer el pulis como si Elizardo Garcia y Awing. Ya puede con él arrestar al mga tanod y el Kagawad Molina de Barangay Kawit. Ya puede con él recubrir el hacha que usale na krimen. Na investigación del pulis aparece, ya rabiado el sospecho con el víctima, donde de más temprano, ya anda na galyera el sospecho junto con el su mga compañero. Ya liba sila mga manok. Ya grita kanila el víctima hablando, "Ay perde ese di inyo mga manok." Tarde ya volve el sospecho y armado ya de hacha. Ita busca con el víctima. Ya perde gali de berasan el mga manok. Ya tiene sila konfrontasyon. Alia suple el de hacha con el víctima. Bueno ya lang, ya sangga pa el hacha na pono antes ya tupa na frente del víctima. Por eso no hay este mampuruhan, pero ya alcanza siempre el hacha na su frente. El sospecho detenido ara alina celda del Police Station 9 na Ayala. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.